Selamat pagi teman-teman, selamat pagi subscriber dimanapun berada. Di sini Yoko Motor kedatangan sepeda motor yang punyanya Mbak Sari ya. Ya, di sini keluhannya itu dengarkan bersama-sama. Nah itu, saya ulangi lagi keluhannya. Nah itu. Oke lah, kita akan mencoba untuk mengecek ada apa di dalam dinamo starter itu. Tapi menurut dugaan atau menurut analisa daripada saya adalah ada yang kering di angkernya, kurang pelumas atau kurang oli. Penyebabnya apa? Mari kita buka masalahnya. Di pagi hari yang cerah ini kebetulan ada Vario 125 LED, ada Win, ada Mio J, ada CB, ada C70, ada Supra X125 injeksi. Namun begitu saya lebih tertarik untuk menganalisa penyakit ini karena apa? Mbak Sari peduli sekali sama motornya. Mungkin malu juga kalau ngantar putranya atau adiknya, ponakannya ke sekolah. Ada tikusnya. Mungkin begitu. Tapi saya menghargai atas kepedulian Mbak Sari terhadap suara motor yang aneh. Oke lah, silakan Bang Indra untuk dibuka. Di sini motornya lumayan terawat, hanya saja mungkin ini sering kepanasan jadi agak jeblok sedikit. Tapi kelihatan mesinnya sangat bersih, tidak ada oli yang menempel. Untuk piringannya juga lumayan lah, tidak begitu masalah. Untuk bodinya ya mungkin sibuk. Silakan. Itu kunci 8, kunci 7 loh. Silakan. Untuk awal pembukaan itu pakai kunci berapa Mas Indra? Pakai 10. T10 ya? Oh ya, T10. Oke lah, kadang ada yang T8. Namun begitu tidak mengurangi perhatian kita terhadap pekerjaan ini. Bagaimana Mas Indra, sudah sarapan tadi? Aduh, silahkan diteruskan. Untuk kemarin-kemarin memang kita sudah ada konten tentang CBR ganti coolbuster. Tapi ini menarik karena apa? Yang bermasalah bukan coolbusternya, yang bermasalah suaranya itu loh, suaranya. Jadi kita lihat bersama-sama apakah kekurangan pelumas atau magnesia lepas. Ya, setelah kita buka baru tahu. Oke, silakan diteruskan Bang Indra. Kembali lagi kepada ini Supra X125 karbu ya. Karbu, soalnya yang tipe kayak gini bodinya itu ada yang keluar injeksi. Jadi nanti kalau ditanya sama pelanggan, "Pak, ini motor Supra X125 bersihkan karbu, ternyata injeksi." Nah, kita kan malu, masa mekanik nggak tahu. Nah itulah. Oke lah Bang Indra, bisa dilihat untuk dinamo starternya. Untuk dinamo starter Supra X125 karbu ya sama saja ya dengan injeksi. Itu hampir sama dengan CBR. Untuk coolbusternya juga sama, CS1 hampir sama. Shogun 125 hampir sama juga. Namun begitu kita lihat apa yang menimbulkan masalah di dinamo starter ini. Ini dia juga biar yakin gitu loh. Oke, silakan. Kita buka dengan kunci T7. Perlu diketahui ini sudah T7, ini untuk buka dinamo starter Jupiter. Jadi memang sudah saya kondisikan. Gimana Mas Damar? Harga asap depan Win ini bedanya sampai berapa? Harganya yang ori apa yang biasah? Asli. Ori kisaran 250-an
lebih Satu nih. satunya, kisaran ya. Iya. Oke, kita lanjutkan untuk dibuka itu Mas Damar menanyakan Hudabin Asnov Shopper berapa lah itu. Oke lah Bang Indra, ini pagi yang cerah, hangat. Saya malah belum sarapan Bang Indra. Tadi ibu habis dari Malang. Saya juga agak enak kalau saya tinggal cepat-cepat, kira menghindar. Datang dulu baru saya berangkat itu. Oke lah, dilihat panas rupanya ya. Oke. Apa? Komposternya juga habis. Oh, tapi yang dimasak Anda suaranya dulu. Suaranya ini Pak kering. Lah ya, maka dari itu. Untuk Coolbuster ditunda dulu nanti. Yang penting suaranya hilang dulu. Jadi kita tidak terlalu lama. Oke. Ya, yang penting kita Udah bisa ini Pak, udah kehabisan loh. maksudnya begini. Jadi ini nanti dulu. Yang penting suaranya hilang dulu, nanti bongkar lagi, pasang lagi. Oh iya. Oke, siap. Oke lah. Di sini untuk cara-cara mengganti Coolbuster sudah diterangkan dalam video terdahulu. Nah, ini fokusnya pada suara yang ditimbulkan. Nah ini. Jadi kita bisa membedakan permasalahan yang ada. Jadi ini ada dua masalah Mbak Sari. Satu Coolbusternya habis, dua kering. Timbulnya ini. Tapi yang saya tangani dulu adalah untuk menghilangkan suara itu. Jadi nanti didengarkan bersama. Dikasih oli aja, nggak usah dibongkar Coolbusternya gitu. Nanti kalau patah, oh bisa. Oke, ini bisa ini biasanya itu bautnya macet. Ini kebetulan tidak. Oke, Ini aja ganti dulu komposternya nanti langsung ya. ya, Langsung dibersihin. ya, siap. Oke, ini tadi salah prediksi, jadi ini sekalian. Jadi permasalahan yang timbul sebetulnya hanya angkernya kering. Nah, kebetulan itu Coolbusternya di sini, coba lihat sini Mas, yang Coolbusternya ini Coolbusternya udah tipis sekali tuh, udah tipis tuh, kelihatan tipis sekali tuh. Yang satunya ya ini. Kalau yang ground, yang masa biasanya agak tebel, yang lebih cepat habis sudah saya terangkan dalam video terdahulu, itu tipis ini, yang positif. Oke lah, ini ada dua permasalahan, kering dan Coolbusternya habis. Oke lah, silakan Bang Indra. Kembali lagi, ini sudah mungkin beberapa kali mendapati dinamo starter yang suaranya kayak gini. Tapi ini yang paling parah itu. Sebelumnya biasanya untuk Supra X yang lama, Grand juga ada suaranya, tapi tidak sekeras ini. Ya itulah. Jadi saya tertarik ini. Oke lah, dilanjutkan Bang Indra. Untuk Coolbuster, tolong Mbak Is disediakan Coolbuster. Mbak Sari, Coolbusternya yang asli apa yang biasa? Kalau yang asli itu habisnya sekitar 65. Kalau yang nomor 2 selisih 15-an lah kira-kira. Bagaimana? Oh, yang biasa. Oke lah. Mbak Es yang Indopat aja. Mungkin lebih yakin ke merek Indopat. Saya tidak tahu pertimbangan apa yang diambil oleh Mbak Sari. Nah, di sini hampir sama dengan kemarin. Ini ada fibernya, itu ada. Waduh, betul kering memang, tidak ada pelumasnya sama sekali. Oke lah, di sini Mas Damar, keluhan apa yang timbul di motor Beat ini? Shockbreaker, stang goyang, dan ngebul. Shockbreaker, stang goyang, ngebul. Oke lah. Kalau ngebul ada suaranya keprecek kan enggak? Aman. Kemungkinan ringnya aja bisa, kemungkinan. Silakan teruskan Mas Damar. Oke lah, kembali lagi kepada Bang Indra. Untuk angkernya masih aman, bisa dibersihkan. Ya oke, silakan dibersihkan. Nanti jangan lupa fokus kepada penyakit yang timbul. Nanti diganti angker, angkernya dibersihkan, Coolbuster dipasang, lupa nggak ditetesi oli. Olinya sedikit aja ya Bang Indra. Oke.
Sedikit aja, udah, oke. Apa? Paslin. Ah, jangan, enggak usah paslin. Enggak usah. Kalau untuk ini enggak usah paslin. Kalau mau dikasih paslin, pakailah paslin yang tahan tahan api atau paslin CVT. Itu akan lebih bagus. Tapi kan sudah dioli. Udah salah satu aja, enggak apa-apa. Salah satu aja. Oh, nanti udah makan bakso, makan apa lagi? Aduh, nanti malah kebanyakan makan nanti. Saya kira ada cukup, Bang Indra. Kasih oli aja, sudah sempurna lah nanti. Untuk teknik pemasangan full booster, silahkan. Saya tidak akan mempengaruhi. Oh, harus begini, tidak. Semua mekanik punya teknik, punya metode sendiri-sendiri. Jadi asal kerjaan itu bagus, sesuai dengan harapan, saya kira itu tidak ada masalah. Ini kemarin sudah divideokan untuk pemasangan fiber. Ini untuk positifnya jangan sampai menyentuh body atau ground daripada dinamo starter itu. Jadi, kemarin sudah diterangkan, kalau nggak salah video di sebelumnya, video yang ke-13 itu sudah diterangkan. Ini video yang berikutnya. Mudah-mudahan bisa kejar tayang, Bang Indra. Oke, silakan dilanjut. Perhatikan untuk pemasangannya juga saya tidak akan memberikan karena kemarin sudah pernah ditutorialkan, sudah pernah dikemukakan atau pernah ditayangkan. Oke, bagi pemirsa semua di sini kembali lagi untuk fibernya yang untuk alas daripada full booster, jangan lupa Bang Indra. Iya. Nanti konslet. Kalau yang lupa di groundnya nggak begitu masalah, tapi tetap jalannya full booster kurang licin. Naik turunnya kurang licin karena fiber juga ada dua fungsi. Yang satu fungsinya untuk supaya licin, yang kedua supaya si positifnya nggak menyentuh daripada bodi dinamo starter itu sendiri. Oke lah, silahkan dilanjut Bang Indra. Untuk pemasangan full booster itu sedang dilakukan, monggo. Kita juga itu bermerek. Jadi saya lebih menyukai spare part itu bermerek. Jadi merek apa, merek apa, merek apa. Saya tidak menyukai, misalnya luarnya mereknya Honda, dalamnya lain. Itu namanya asli lebih palsu. Saya nggak menyukai. Kita mengutamakan kualitas daripada mesin itu sendiri. Karena apa? Kita juga menjaga pelanggan supaya lebih nyaman, lebih enjoy kata anak-anak sekarang. Oke, silakan Bang Indra dilanjut. Untuk masanya kencang, oke. Untuk pemasangan per full booster, kalau saya karena sudah tua, untuk memasang full booster itu harus pakai jepitan. Kalau mungkin yang muda-muda tidak, ya itulah kelemahan orang tua. Tapi orang tua biasanya lebih hati-hati. Untuk masalah HP, anak muda lebih canggih, lebih pandai. Tapi masalah kehati-hatian, orang tua tetap nomor satu. Tapi untuk teknologi, saya yakin anak yang muda lebih bagus lah. Nah, soalnya bagaimana orang tua mengawasi, yang muda bekerja, itu loh Bang Indra. Maka dari itu biasanya kalau pekerja udah lama jadi supervisor. Karena Pak, supervisor lebih hati-hati, lebih pengalaman. Itu, silakan, ayo dilanjut. Ini untuk pemasangan angkernya. Oke lah.
Ya. Nah, oke lah. Wah, canggih sekali. Saya kalau memasang kayak gitu udah lepas coolbusternya dari rumahnya. Oh, Bang Indra masih muda. Putranya berapa, Bang Indra? Berapa? Putranya berapa? Ini satu Pak. Putranya satu. Kalau saya cucunya udah satu. Lain dong. Bang Indra umurnya sepantaran dengan anak saya mungkin, lebih tua sedikit lah. Iya Pak. Oke, dilanjut. Baiklah, untuk perawatan dinamo starter memang agak begitu hati-hati. Karena apa? Yaitu dinamo starter itu serba sulit. Kalau kering itu bunyi. Kalau terlalu banyak, terlalu basah ya, terlalu ada olinya melebihi sedikit, coolbusternya cepat habis dan anginnya cepat habis. Perlu diperhatikan. Jadi untuk dinamo memang begitu unik, jadi tidak boleh kelebihan. Ibarat orang makanya harus jangan banyak-banyak itu. Olinya sedikit sekali, kalau kebanyakan juga masalah. Oke, dilanjutkan Bang Indra. Titiknya jangan sampai kelewat, nanti mundur nanti muternya. Mudah-mudahan karena kita sudah menangani beberapa dinamo punya masalah. Tapi ini fokus kepada suaranya yang menarik. Silakan dilanjut Bang Indra. Ya, kembali kita kencengin. Sebelum kenceng sekali. Oke lah, mari kita dengarkan bersama-sama. Coba, saya kontak. Coba, dengarkan bersama-sama. Oke, saya ulangi lagi 3 kali. Oke. Oke. Berhasil. Oke. Sudah sembuh. Ini sudah sembuh penyakitnya. Kepada Mbak Sari, terima kasih sekali atas perannya dalam pengembangan konten ini. Mudah-mudahan nanti bisa bermanfaat bagi teman-teman yang ada di bengkel sini juga bengkel manapun. Oke lah, kalau ada kata-kata yang kurang berkenan di hati teman-teman, saya sebagai manusia biasa mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ayo kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.